Hello everybody, welcome back to my YouTube channel. Thank you very much for watching. God bless you. If today is your first time, you are highly welcome. Please consider to subscribe if you never subscribe at all. But if you don't subscribe, thank you very much. Try to leave us comments below after you watch. Share our videos, like our videos, tell people about our videos and about our channel. Yes, thank you very much. Don't go nowhere. So let's start today's gist. E go dey very interesting o, because me, I like gossip o. And this my mouth, e no dey wear pampers o. Let's go there. Oh, now let's talk about Chacha Ekins. Yes, because the video I uploaded yesterday, I talked about Chacha Ekins, the recent video she did yesterday. The video she did yesterday, this was how she was looking on that video. This was the very cloth she wore. She narrated everything that happened to her. In fact, how the whole issues started, the whole saga, the whole wahala, the thing wey make her come dey behave like somebody wey no get head. So people say this will teach bloggers lessons. I say, what? This will teach bloggers lessons. Like, seriously, Nigerians, why una dey, some of us dey so dumb? Person wey bring him matter come social media, and people wey come see the matter for social media come begin chook mouth. Who una wan blame? Why some Nigerians are our brain? Una dey blame bloggers wey shared the informations or reposted it several times or, you know, explain it. You know, so many people, especially myself, based on what is going on in our society today, domestic violence is so common in our society. So automatically, husband leave wife or wife leave husband. Na domestic violence cases we go don already dey trace am to, because 95% of broken marriages leads to domestic violence, or domestic violence was the cause of the broken marriages. So people say this will teach bloggers lesson, and you should mind your business. Like, seriously, which business you dey talk? Which lesson you dey talk? You make video, uploaded it online, then people carry the video, post am or brand am different way, or, you know, analyze it as they understand. Then some people go say, "Hey, it is their business." It is not their business. If Chacha Ike say he get bipolar disorder, or any person get problem, you can talk. If you get bipolar disorder, you just come outside, "My marriage is done." Now, all those stories, in fact, the video wey she even make yesterday sef, with this cloth wey she just wear now, this was what she wore. Believe me, believe me, 95% of Nigerians no believe am. Me sef, I dey doubt am. Something wrong. Because when the matter happen, people say Chacha cheated with her husband best friend. So they dey try to cover up things. Nigerian women, can you trust them? Some of us, can you trust us? We should be honest with ourselves. We are full of stories. Some of us, including myself. Today we go talk A, tomorrow na B, next tomorrow say no, na W, not even C. When you talk A, you talk B, no be C be the next thing wey you go talk. We go say na Z sef. Can you trust us? Yes. Oh, even the one wey she sit down sef, come even dey talk sef. As she dey even dey arrange and dey talk, as she wear this cloth. So why the bipolar disorder no come again, come make her talk different thing? Abeg, make we leave matter for Matthias. Chacha and her husband, na dem know wetin dem dey hide. But who cares? But the thing is that for those Nigeria with blockhead, wey dey say, "This will teach bloggers lesson," or "You people should mind your business." Make una find one place, go and chill una brain. Do you know what is secret? Everybody get problem with their marriages. Who tell you say my own marriages is built on heaven? Who tell you say your own marriages make you keep quiet, dey endure am, is built on hell or built on paradise? Marriages get upside downs, but people these days go use their brain well. Na only you get problem with your marriages, make go come outside, come dey tell the whole world say, "My marriage is, I end my marriage." My friend, pack one side. Dem tell you say your own marriages na im worse pass my own? Your papa wey endure, born you, born grandchildren sef, dem tell you say if dem say make dem explain wetin happen to their marriages, you no fit carry am for head. Like the way, wetin be him name, Tonto Dike come, "My husband is 1 minute man." No, my dear, pack one side. People dey make their husband no even reach 1 minute. Dem no come outside come talk. If you no like am, waka, waka comot for that marriage peacefully. The man no tie you there. Marriage no be by force, and marriage no be for children, na for adults. It's their personal problem. As long as the matter is on social media, it is no more a personal business. It is business for everybody. I'm done with my marriage, oh. Then he come again, bipolar disorder. He come again. I beg you, Chacha Ike, I lose respect for you sef, because your stories don too plenty. Because Nigerians, una no dey like am when somebody dey tell una the truth, or una no like truth. Chacha Ike stories, three part of stories. Which one una wan believe sef? Okay, now they don come sit down, come calculate, come find the disease. Make people go believe. Maybe that one dey make person dey behave anyhow. They say na him. Okay, we don gree say na the bipolar disorder. Okay, fine. Get well soon, my sister. Recover. Make you dey okay. Congratulations, you are pregnant for the fourth one. It is well. No come outside again, come say wetin wetin, no, because you don tell us now say everything dey okay, na bipolar. Make the bipolar just relax, okay? Because you don already dey take your medication. But for the Nigerians, make come even chook mouth even more than Chacha. Chacha is not the problem here o. Na she sabi the marriage good for am o, dem beat am o, dem no beat am o, bipolar o, lola buy o, disorder o, whatever the case may be, whether na bipolar, abi na lola, abi na polabo, the thing be say she don settle with her husband, and that is it. Thank God. Na wetin we want. Me, na me be the last person wey go encourage somebody to leave in her marriage. God forbid. I dey there when you marry your husband, abi your wife? I no fit tell you to leave your person. And na me go be the last person wey I go let somebody chook mouth for my marriage sef. If I no want, I go comot. When I want, na me marry am. Nobody go tell me to comot. Nobody go tell me to stay. I don big enough make third party, family member go dey chook mouth for marriage. God forbid, no be me. Lie lie, I no fit get problem sef come tell you before you come dey chook mouth. Na me be the, I no fit tell you my problem because you sef get problem. You dey tell me your own. And because Chacha brother sef, this, that, that, Chacha brother, if you see am now sef, we no come know that na Chacha dey talk truth o, abi na the brother na him no like the Chacha husband, they come dey attack the Chacha husband. Because family these days, the way they dey chook mouth for marriage wey no concern them. Yes, na your sister, yes, na your brother. Comot there. They don marry, no chook mouth inside. Go marry your own if e easy. You understand? And for Nigerians, make una mind una business. Make una too mind una own business. Yeah? Make we no put mouth, but dem bring am come outside. See Buhari now, he bring matter come outside, we go talk am. Anything wey you see for social media, you are free to talk am. This will teach people lesson. Mind business, mind which business? Na me tell Chacha make come outside, come say e get bipolar. Come outside again, I no get o. Come outside again, I don pregnant o. I no well o. I beg you. Chacha and the husband, make dem pack one side. Thank God now say they don dey okay. We pray make dem dey okay. Chacha, we no wan hear say you come outside again, come dey say, no, abeg una forgive me, everything na prank o. Or, no, na the first video na be the original o. True true o, e beat me o. That one concern you. Dey with your Austin, your husband. Congratulations for una. Make una dey well. Marriage na for good and bad. No be every day dey sweet. E get when e dey sour. You say e get bipolar, now e come say marriage don end. Who gree that one? I beg, make Chacha go sit down. You no get any bipolars. All those ones na forget. See, we Africans, Nigerians especially, we can lie and make up stories together. No be actors dem be. Her husband na producer. She be actor and producer too. This na the latest movie make dem carry dey show us now. Movie na im be this. All these ones na just story stories. But the thing is that at the end of the day, I pray make she and her husband dey well, because no marriage is built for heaven. Abi I wan put am. And nobody may no get problem for im home. And marriage dey get problem. They dey settle the problem. If you get your own, arrange am. No come dey say, my own no good o. They tell you say where you wan go e good? No be man you wan still go marry, abi no be woman you wan still go marry? African woman, abi na African man. Wahala, we get am now. It's built for our body. Nobody can remove am. For people wey dey say make we mind our business, make una tell the people make they carry the business come give us, make dem no dey bring am. We dey here if una bring come. We no dey sit down make stories together. We go talk am as una carry am come. Chacha, stay with your home, okay? Thank God, at least you even get sense. You don already amend everything. No be like Tonto Dike, wey say husband na 1 second. Your husband na 1 second. Why you no comot go find 1 hour? Why you must come outside come talk am? People dey for that Nollywood now, make dem dey get problem with their marriages. Nobody dey know. Must you come outside come talk am? If you want to talk, talk o. Everybody get im own way. Some people need to talk, make their mind free, or make they need help. They no know how to help themselves. They need to talk and make help come. Fine, any way you understand, do am. But me, ma sit down here. Na me be the last person go come say, ah, my marriage, I go waka, nobody go know. I go come again, come marry the man again, nobody go know or whatever. Because I don come of age to know what is good for me. No be somebody go tell me say do this or no do this. For my age, why I come dey live? Why I come be adult or why I come dey for the marriage? Chacha, we wish you all the best. Congratulations to you, okay? So stay well, remain blessed and marry your husband in peace. Abeg, we no wan come again, come see another video say, na bipolar don come, or I never recover, or no, na prank be those videos o. Because these people, I no dey understand them. She na director, producer, actor, actress. Her husband, actor, producer, director, everything. So e fit be say na movie dem dey act, or I no even understand them. All these things, they just, as they know say they don fumble, they come dey try to amend am because na, after all, na film dem dey produce. They don put everything together. Come talk am, Nigerians, una know, we na one way we dey go. Oya, go na we dey hear, we no dey hear come. Anything we see for social media, if they come, they'll say, no, no be like this, we go believe. No, no be like this, we go believe. You cannot mistake our head. No be everybody be mumu. We believe wetin we believe. We believe say something wrong with Chacha marriage. All these ones wey she dey do na arrange, na cover up. There is some people, me, I still come believe again say maybe she don check her mistake and maybe na she go wrong, or maybe wetin she go do? She don marry, make she just fix everything. Everything possible. Maybe na bipolar as she talk, but whatever e be, the good thing be say she and her husband don come back, dem dey happily. Na wetin we want be that. Because Nollywood actresses and actors, the way una dey divorce here and there, like say una no get respect for marriage, we no like am. You wan marry, marry. You no wan marry, stay. Dey do your whatever you dey do, make e dey please you. You wan marry, you marry. You cannot dey here and dey here. So, Chacha, congratulations for you. That is my joy. Say una dey together. I no dey like to see divorcee here and there. E dey pain me. I be woman. I no go like my husband to divorce me or me divorce my own. I want peace, marriage, harmony, happiness. As Chacha come back for her home now, nice one. So my people, make I leave una here. Leave your comment below. For people dey say, mind una business o, no, we bloggers, abi na traditional bloggers o, spiritual bloggers o, Olodo bloggers o, educated bloggers o, whatever bloggers o. The thing is, we no dey cook stories together. Sometimes, okay, fine, people go see matter, put plus and minus, do am. But person like, video like the one wey Chacha release, we come dey upload, dey analyze as we understand based on wetin dey happen for society, domestic violence here and there, cheating, lie, no, so many things wey dey lead to domestic violence. We come join them together, come put am plus and minus, arrange and put for ground. They say, hey, una mind una business. Which business we dey mind? No be una carry business come give us. Why we go come mind the business again? If you no want people to talk about you, no bring your matter come social media. Many people dey Nigeria and they get problem. They no carry their matter come. Not because of say you be one yeye celebrity wey never even chop belle full. You carry am come social media. People go begin dey talk, put mouth. Una leave the matter, why we go leave am? Why you bring am come? They call themselves celebrity, hungry celebrities here and there, because you don manage act two movie, and then Nigerians too, kpakpa, they no dey respect themselves. Any person they see for social media, they go dey respect automatically. We come dey carry una like celebrity, una head dey big. Una small small people make dem manage buy data. They come dey worry us. Leave them, leave them. Una pack one side, una the small small people, commentators and una celebrities. Una go sit down for one side, make we see una. See, they dey talk, they dey talk. Leave them, leave them, leave who? Tell your so-called models, abi celebrities, make dem no dey carry their matter come social media. People get matter, dem keep am secret, nobody hear. If dem bring am come, we go talk am. Una pack one side. Because you manage buy phone 3,000 naira, we no go hear. Make una mind una business. Tell the people make they carry their matter come, make they mind their business too. Make they no dey bring am come because we sef we don tire for their matter. Na only dem dey Nigeria. Celebrity wey never chop food belle full sef, you go say e be celebrity. You don wear cloth, you don wash your nyash. I am a celebrity. Celebrity wetin? Go and sit down. Make we see the real celebrities. People like real celebrities, they no dey even dey get mouth dey talk. All these kwe kwe people wey never chop belle full go come dey make noise for social media. People talk about them. Say their small small chinge chinge cockroach dey come. Hey, why do you talk about them? My friend, go and sit down. Are you okay? Make I stop am jare, I don provoke.